Co by fest bolało? Rewelacjo, jako oznajmili amerykańskie naukowcy, i że lotanie, tyranie poprawią pamięć, będzie bez pochyby zaskoczeniem dla tych wszystkich, którzy lecy kiedy brali udział w maratonie. Te, w którym się udało dotrzeć do celu, będą raczej mienić, i że zustand psychiczny, w jakim znajduje się człowiek po takim zożernym Dauerlaufie, bardziej przypomina stan całkowitej amnezji. W niepamięć idą w ten czas procne treningi do skwierania, że do bólu respektowanie skrypelnej diety. Pojawia się natomiast euforia, w której podobamy się głosom we Filipie, którego dają nam, a na bezrok będzie już zajść lepszy, poleca już zajść, jeszcze gipci niż latać. Niech człowiek, co by mnie sam w to źle spokopił. Idzie mi ino o to, i że te ludzie próbują znaleźć jakiś logiczny grunt wszystkich tych wysiłków, które tak po prawdzie przypominają cepiate pendalowanie Kamczyka w tym jego kręcącym się maluśkim karasoliku, napędzanym jego własnymi małymi szłapeckami. Musi być przecań jakoś nadgroda za niekończąco się beznadzieja, jaką jest ten moderny terowski jogging. Lotanie to ringowanie ciała ze rozumem. Wygrywał Filip, w których korni cygańskim usiotane i niechętliwe wysiłku muskle. Bez ostatnie mroźne zimowe tydnie cygański Filip kozał nam zabezpieczać nasze ciało poroma wostwami barchanów i oblecenia na palica wołnianej cypelmycy, co by niechętliwie, bez uważowania wywleć się na dwór, przedyrdać 8 kilometrów bez ośnieżony las, który przypomina syberyjsko tundra. Ludzie, a wszystko to ino bezcóż, co by mieć jeszcze srokszo uciecha i freunda ze niskorzejszego ozwalenia się na Zofie przed kuminkiem, w którym szpasownie poli się ogień, ze glas kuglą grzonego wina we gości i pakietlikiem konfektu. A jeszcze ku temu szesląg wygląda rajcownie spod ciepluśki i sztebdek Tym bardziej rajcowniej, że przegib kolanowy o szeroku był jeszcze obłożony lodem, który miał ogodzić ból po niedawnym prasknięciu. Usiłujemy przeprzyć samych siebie i że najlepszym knifem na osnożenie Filipa jest oblecenie szczewików do lotania i wypuszczenie się na przebieżka. Chociaż tak po prawdzie genau miarkujemy i że stykłaby dobro szolka kafeju. Tak naisto w tym lotaniu po ulicach idzie ino o to, co by mocniej skorzyło sprawiać geschichty pełne hruzy. Tym, co sprawia nam rychtyczną uciecha, nie jest freunda wysiłku fizycznego, ale ból, który ten wysiłek zesia niesie. To razinku ten ból motywuje tych biegoczy, a można raczej możebność nieskorzejszego, farbistego osprawiania o nim inszym takim iptom. Tak samo jak zadeklarowane ludzie ze sekty religijnej o szczególnie zaostrzonej regli, albo te, które są chyrne z tego i że mieszkają w niebezpiecznej dzielnicy. Biegocze wymownie i klar duplikują niewierzącym w tym jogging, jak łoskliwe i procne jest te zajęcie. Wszystkie wyczynowce mają pieronym radę dzielić się swoim masochizmem. Na biesiadach zanudzony bezuchantów łosprawkoma łospajwczonych, zremplowanych gibadłach, obolałych piętach, srogim bólu przeszywającym muskle, łystu na 10 kilometrze. Chociaż tak prawdą my, biegocze od dawnia wyolbrzymiamy cierpienie, jakie kupluje się za tym powołaniem, nie? Kejke lanoście o temu nazwu dokulowych się do celu tego Dauerlaufu, ustawiłeś się w raj do masażysty. Przede mną stała dwie chopa, jedna baba. Chopy labie dzieli na łoskliwy ból we musklach. Jeden z nich powiedział, co nigdy w życiu go tak jeszcze nie targało. Jeśli da się te targanie mózgi porównać ze bólem na łączo z rodziną, spytał się ten istny ta baba w raju. Mój ty rostomiły, to boli targo mniej niźli przy kormieniu cyckiem.
No ale tak się miarkuje, coście chyba nie uwierzyli. I że ja też lotom hobby głupi. Ja mam pieronym rot, jak insi tyrają, a ja się szykownie zycna na zofie, ze glaską jakiś szmektny gorzołecki i wrą z ręce i szłapy mają pokój, a gowa myśleć nie musi. No i o szporcie, o lotaniu, o sprawią, ojgień z pnioków.